Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay
sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, Oras, Pilipinas. This is 8 minutos po, makalihis. And alas 10 din pag morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Alright, Diyos marahay na pag morning. 10:19 in the morning. Oy, magsabay-sabay po kita giranay. Digdi po sa satuyang programa. Hindi po ang programang on the spot mga tugang. Siyempre, nahilingin do po sa paagi po yan kan alat ka tagaling makusugon. Sa paagi po yan kan Bicol Net TV. Siyempre sa panginat pa po kan sa muyang station manager Maestro SM Nela Duon. Yan po tabi sa main studio. And siyempre sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga katuwang, hindi po sa laog kan sa tuyang programa, kami po mga tugang padagos nagpapaabot ng magmapataratara po sa lambang miyembros kan na pamilya. Ngunyan po tabi na pagkaldaw ng Miyerkules, petsa 11 na po. September 11, 2024, makaskason talaga. Makaskason talaga mga tugang. September 11 na po. An sa tuyang petsa ngunyan. Buot sabihon, sa aga, petsa 12 na naman. Hoy, happy Wednesday morning po tabi sa Gabos na nakatutok po sa tuyang ngunyan na pagkamuling. Hain man po kamong party kan kinaban. Hain man po kamong parte, ano man po ang sa inyo pinagigibo. Lugod yan po kamo sa matay na kamurutakan. Harayo po tabi sa anuman na katibaadan, anuman po tabi na kadimalasan. Okay, syempre, good morning man po tabi sa tuwing mga parantabay sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Diyos marahay na pagka-morning na lang po tabi sa Indo Gabaos. And syempre, good morning man po sa tuwing mga parantabay sa mga pagtarain nga po tabi na apod sa mga katarain nga itong mga probinsya, sining po dyan sa probinsya kang Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, and sa Gabos po na inaabot ka sa tuyang live broadcast nyo po tabi na pagka-morning. And syempre, good morning man po sa tuyang mga kababayan, sa tuyang mga kababayan, mga FW, hain man po kamong party kan kinaban. God, ano? Yaon man kamo sa marhay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Siyempre, bago kita mga tugang, magpasiring duman po sa tuyong mga tema, sa tuyong mga pag-restorya mo dyan po tabi na pagka-morning. Happy maligayang happy birthday mo na mga tugang. Sa Gabos po na nagsisilibrar ka sa kansenda po tabi ng mga birthday today. Happy birthday mo na no. Sa Gabos po na may mga kumpleanyo ngunya na pagkaldaw. Happy birthday. Speaking po kan birthday, happy birthday po. Kay sa tuyang pag-iriba sa broadcast. Happy birthday sa tuyang amigo. Kapitbahay Jobel Galicia. Nag-celebrate ka sa iyang ika-18. Ika-18 pag-celebrate ka sa iyang birthday. Diyan po mga tugang sa Pandan, Daraga, Albay. Happy birthday tabi kapitbahay Jubel Galicia. And also, happy birthday po kay Ligao City Mayor Fernando Itay Nando Gonzales. Diyan po mga tugang sa siyudad po tabi kan Ligao. Nagsisilipran po mga tugang ng kumpleanyo ang saro mga tugang sa bistado ta. Saro sa mga respetado mga tugang na politiko, respetado mga tugang na ama po tabi kan siyudad ng Ligao. Happy birthday ano kay Tay Nando Fernando Gonzales. Kan siyudad po tabi kan Ligao. Mabuhay ka po tabi sir. Mabuhay ka tabi yor. Diyan po tabi sa parte po tabi kan Ligao. Diyan po sa 3rd District of Albay. Sige. Happy fiesta naman po tabi. Sa may mga kapiestahan po sa mga oras na ini. Sa ngunyan po tabi na pagkaldaw. Ano pa man, kung igwa man sa na po tabi, imbita rin na nindo ako. Muya ko man kaya. Ako tabi, nakikikaon man sa mga handaan, araw po tabi mga tugang kan birthday, piyestahan, bunyagan, gabos na karaunan, pwede po tabi ninyo akong imbita na. Nailing mo na. Happy piyesta po sa may mga kapiestahan man mo yan. And also, happy anniversary po duman sa may mga
anniversaryo man po tabi ngunyan na pagkaaldaw, ano man po tabi na anniversaryo ang sa indong pinag-isilibrar ngunyan na pagkaaldaw, o sana po maging matarayong po, asin ligtas man po tabi ang sa indong sa celebration. And also, duman po mga tugang sa satuya mga kababayan, na igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gadaan. Condolence ano, ang programang ini ang Bicol Net TV, padagos man po ginaray nagpapaabot kan sa muyang mga pakikidumamay at pakikisumaro po tabi sa indong mga kamunduan. Sa may mga gadan po tabi, condolence. Also, sa pamilya po ni Sir Moxia, ang lubong kan sa iyang ina sa aga na di, petsa 12 po tabi, sa mga nakakabisto po, amigo, amiga, Paltidarius po tabi, pinapaisi ano na sa aga, ang lubong po tabi, kan ina po tabi ni Sir Manny Moxia. Condolence po ano sa bilog na pamilya. Diyan po tabi sa may parte po tabi iyan kan Malinaw Albay. Sige. Siyempre mga tugang duman po sa satuya mga kababayan na yaon po sa manlain na hospital. Yaon po mga tugang sa banig ng kamatayan. Magparahay na sana po tabi ni. Magparahay, magastos po tabi ma hospital. Mas magastos po mga tugang kapag na maaram sa kinabahan. Kaya kung kaya pa man, pugol-pugulan sa na po tabi mo na ha. Relax na mo na. Sabi to na nga ni po mga tugang, talagang yaon po ang katotohanan na mapagal po mga tugang pag na-hospital, pero mas mapagal mga tugang kapag na maaram na sa kinabahan. 0963 711-4989 para po sa sendong mga pagbati, question, agrangay, sumbong, kritisismo, komentaryo, asin iba pa, ipadala na po sa numero yan, 0963 711-4989. Magsalabay-sabay kita mga tugang, sundo alas 11 ng pagkamaneng. Di po sa satuyang programa. And also, good morning sa mga nakantabay po dyan sa nakantabay po sa page po kang Bicol Net TV Bakakay page. And also, sa bayan po kitang nahilig po dyan sa On The Spot News TV page. And also sa samuya po tabing YouTube channel. Pwede nindong mahiling po ang programa nini. Sa paagi po tabi kayan. Kaya ano pa, antabay na po kamo. And pakishare po tabi kan sa tuyang programa. And mag-comment, magpamati po tabi. Tangani nang ma-appreciate tapon po tabi ang sendong pagantabay. Digdi po tabi. Sa laog po tabi kan sa tuyang programa ngunyan po tabi na pagkamanay. Ya, oy makamurumundo diyan sa banwaan kan daraga. Ogwa na naman pala ano. Igwa na naman po mga tugang ning binawian ning buhay. Matapos mga tugang na makalagkad. Kantrin, kasubangge. Ya. Sa lado nasyonal mga tugang ano ini nagkakalaglaga na. Nagkakalaglaga na mga tugang sa lado nasyonal. At si BP Sara Duterte Carpio mga tugang may ano mga tugang, may pinaluwas na siya da po tabi nagtutubod na ang budget na po tabi kang Pinas kontrolado po mga tugang ning duwang tao. Duwang tao sa naman niya ang may control kan budget kang Pilipinas. Sa katawuhan niya ni Martin Romualdez asin Saldico. Inida po mga tugang na duwa nagko-control kay ni po tabi na budget kang sa tuya po tabi na nasyon. Ay pagsiring kay ni buot sabihon mga tugang sinta na sana ang maray. Kaya tiyan ang mga detalye kan mga tugang digdi po sa satuyang pag-oristorya digdi po sa satuyang programa. And kaso hapon sa isinagibo man mga tugang sa lado po kan satuyang mga kapulisan ini po tabi na programa. Ini po na mga nungod sa Seminar on Jurisdiction of Barangay in Katarungan Pambarangay. Magayon ini na pinagigibo po mga tugang na espersos kan sa tuyang mga kapulisan
na pagtatao po ng seminar duman po sa mga barangay officials. Sana naman sa mga nag-attender, nagdangog ning mahay. Tangani na pagbalik ninda po tabi sa indang barangay, aram na po tabi ninda ang mga apod kini. Ini po mga tugang na seminar na ini, magayon ini ta nakapalaman digdi mga tugang, tinukar digdi mga tugang, so mga apod kini, so mga ipinagdudulok mga tugang sa mga barangay na mga problema. May mga nasabutan may mga kaso pala mga tugang na pwedeng tukaron sa na po tabi sa barangay, and arin sa mga kasong dahil po tabi pwedeng tukaron sa barangay. Iabot po mga tugang sa kapulisan, and iabot po mga tugang sa husgado. Iyan mga tugang ang saro po duman sa pinagtukar, duman po tabi sa seminar on jurisdiction of barangay in katarungang pambarangay. Magayon ini na programang ini po kan sa tuyang kapulisan, tangani po tabi na matubangan man po ini po na yaon po sa barangay level, ini mga barangay official and also ini po tabi na mga lupon, saro iyan mga tugang sa apod kini magdadala po ng dugang kaaraman po sa tuyang mga barangay official and mga lupon mga tugang. Sige, 31 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagkaaga. Diyan sana po kamo. Ma-commercial lang po kita. Mabiltada po kita, makalihis po kayo ni nagkakapirang hanap buhay. Mabiltada kita mga tugang para po sa detalye kan sa tuya po tabi pag-istorya, digi po sa laog kan sa tuyang programa. Diyan sana po kamo. Digi sa naman ako madali. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright, mga tugang, Philippine Standard Time, 34 minutes. Makalipas po ang alas 10 ng pagka-morning. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-istorya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Oy, sa mga nagantabay, sa mga nagsususilip, sa mga nagtatanaw po tabi, mag-comment na sana po tabi kamo ha. Mag-comment na lang po tabi, hindi po sa laog kan satuyang programa. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Oy, good morning. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Kumusta po tabi? Kumusta po tabi ang satuya po tabi ng mga kabarangay dyan. Dyan pala mga tugang sa Banwaan kan Santo Domingo. May bago na naman po na tukaw na OIC COP. Kan nakaaging aldaw po mga tugang. Nagtukaw na po, nag-asumir na po sa pwesto bilang pamayo po kan Santo Domingo Municipal Police Station
Ini po mga tugang na si Police Captain Lani M. Binay Og. Ayan po mga tugang adi. Siya po ang bagong COP. Siya po ang officer in charge COP mga tugang dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Kung sa mga tugang, sigun po hindi sa bagong OIC mga tugang kan Santo Domingo Municipal Police Station. Papakusugon niya po mga tugang, saro po sa iyang magiging prioridad. Ini po mga tugang na pagpapakusog kan police visibility. Lalo na po ngunyan na nagdadangadang naman pala mapiesta na pala dyan mga tugang sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Kung saan mga tugang, saro sa pinaka-prioridad po mga tugang kan bagong tukaw na officer in charge, ito po tabi mga tugang na seguridad po mga tugang kan mga mabirisita po tabi dyan, asin kan mga Domingueños. Dyan po tabi sa Banwaan po tabi iyan kan Santo Domingo Albay. Mabuhay ka po tabi. Mga rin ta pasyaran taman ini si Police Captain Lani M. Dinayog. Maisihan ta. Iba niya pang mga prioridad na programa. Tangon yan, nasa pag-ano pa sana siya. Kumbaga, pagpapamiliarize niya paman sana po mga tugang ang area since apod gani, pirang aldaw pa sana. Dari kung di kita nasasala, ikaduwa o ikatulong aldaw niya pa sana po tabi dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Yaon pa sa iyang pag-aadan po mga tugang kan mga dapat kawanan ng dyan mga tugang prioridad dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Again, welcome po sa Santo Domingo, Police Captain Lani M. Ma'am Nelia Malcaida, good morning man po tabi, nakaantabay ngunyan po tabi na pagkamarnay. Dyan po iyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Police Captain Lani M. Dinay Og. Siya po ang bagong install na OIC COP kan Santo Domingo Municipal Police Station. Welcome po sa Santo Domingo, Police Captain. Okay. Alright. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, sabi ta na, kasuhapon, nagkaigba po mga tugang ning simultaneous na programa kay ni po mga tugang na pagtataon ng seminar or ining seminar on jurisdiction of barangay in Katarungan Pambarangay. Kasuhapon sa siyudad ng Legazpi, sa Legazpi City Police Station. Good morning sa mga personalis po kan Legazpi City Police Station. Saro kita duman sa mga naimbitaran na magkugat kan sa inda po tabing aktibidad kasuhapon dyan po sa Legazpi City Convention Center. Yaon kita dyan kasuhapon din na hiling taman sa mga apod kini mga punong barangay kan siyudad ng Legazpi, nagtiripundan mga tugang sa venue. Good morning man kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, saro sa mga very approachable na personalis po kan Legazpi City Police Station. Nakaulay tayo kasuhapon. Duman po mga tugang sa apod gini. Duman po sa indang ginibong aktibidad. And also dyan po sa Bangakay Municipal Police Station. Nag-igwaman sinda, igwaman sindang aktibidad kasuhapon. Siring na aktibidad mga tugang. Dyan man po yan ginibo sa apod gini. Dyan man po yan ginibo sa Bakakay Community College. Kasuhapon, ini po mga tugang na seminar. May kinaaraman po mga tugang sa jurisdiction mga tugang. Kaya ini po tabi na ini po mga tugang na Katarungang Pambarangay. Sabi ko na mga tugang, dakula ini actually kita pag may mga siring po kini na nagimati kitang maray. Kaya kapag naimbitaran kita o napapasiring kita mga tugang sa mga siring kini po tabi na aktibidad, maski po paano mga tugang, although bako man kita barangay official,
nakakanood kita mga tugang, lalo na nayaon man kita sa Ladukan Broadcast, nakakaupod kita, nakakakuha kita mga tugang ng mga kaaraman. Ini po mga tugang na may kinaraman po digdi. Ano ba ito na mga pinagtukar digdi mga tugang sa seminar na ini? Enat sabi ito na nga ni mga tugang. So mga ipinagdudulok po mga tugang na mga problema, duman po mga tugang magigiyahan po sa tuya po tabi na mga barangay official, sabi ito na nga, as well as the barangay captain and the lupon taga-pamayapa, na kumbaga na-represent mga tugang kung ano ang sa indang igibuhon sa ininda mga tugang i-refer or ano po mga tugang sa mga konsideradong mga kaso na pwede siya na po tabi na tukaron sa inda po tabing barangay. Kung no alin dinda mga tugang kinakaipuhan po tabi so asistensya po tabi kan kapulisan and kang iba pa po tabi na mga ahensya. Very helpful ini po mga tugang duman po sa lado kan sa tuya po tabi ng mga barangay official. That's why sabi ko na nga ni, sana sa mga nagaratindir po tabi na mga barangay official, sana po nagdangog ning marahay. At ito na po so pagkakataon maninda para po na ngani po na may hapot maninda sa sendang mga concerns sa tuyong mga kapulisan, and not only that, sa mga resource speaker na presente po tabi duman sa seminar. Kaya so mga presente po mga tugang na mga speakers na nakakapagtao po ning dugang na impormasyon, dugang na kaaraman po mga tugang, duman po tabi sa satuya po tabi ng mga kababayan, lalo na po mga tugang sa lado kang barangay and sa mga lupon taga-pamayapa. Very good ade. Very good po mga tugang ang mga siring ini. Pag mga siring po kayo ni, kumbaga magiging magian man po ang trabaho kan sa lado kan barangay kasi dahil po duman sa seminar na ito na sa inda po tabing pinagpartisiparan, madali nindang mateterminar kapag igwa po ng mga problema po sa indang barangay may kinalaman po tabi dyan. Kaya sana so nasabi ito na nga ining mga siring po kayo ni gari bako ini sa first time na igwa po ning siring kayo ni na mga programa po ang satuyang kapulisan. Kaya gari nagsisilbi sa ining refresher mga tugang. Kaya sana naman pagbalik ninda sa mga barangay ninda, respetibong barangay ninda, iyon na ito ang magiging giya po tabi ninda. Kaya, very good. And mga sharing po kayo ni mga tugang na fight kan sa tuya po tabing mga kapulisan. Pagtataon ng seminar, para to karon mga tugang ining jurisdiction, arin po mga tugang sa mga jurisdiction. Sige. Sa iba pang mga istorya mga tugang, dyan po sa Banwaan po mga tugang Candaraga Albay, makamurumundo ining pangyayari ani. Alat mo na, good morning mo na dyan po tabi sa Vice Mayor's Office. Siyempre po kay Acting Vice Mayor Bobby Magalona. And sa mga tugang sa Pandi Uragman. Punkan siya po tabi mga tugang Kagawad pa hanggang nagtukaw mga tugang na acting vice mayor. Talagang bako mga tugang plastika ulay. Bako mga tugang mga sagin-sagin na kaulay. Talagang ini po mga tugang ang solamente na bistado ta na nasa nasa posisyon mga tugang mapa kagawad man or vice mayor ang sa iyang pigtutukawan, talagang very low profile, very humble mga tugang. Bakong arog po mga tugang kang ibang napapasyaran ta, halos dahil mo marani-rani. Kung marani mo man mga tugang, very mapipil mo mga tugang na very
kumbaga may pigpipili mga tugang na kinahampa. No, ini si acting Vice Mayor Candaraga talaga mga tugang nasubok na po tabi. Kaya bako lamang sagin-saginon po mga tugang na politiko po mga tugang. Kaya ano, ang mga siring po kayo ni, kung nalimbawa pa, pigiling-iling tangani po mga tugang ani. Gari day mahabot ang gari day mahaloy. Halimbawa pa, gari pasisiring ini mga tugang sa pagiging alkalde. Gari bagay ako maging alkalde man an sarong Pagalona. Diyan po tabi sa Banwaan Candaraga. Kaso hapon ano, formalmente na pala na ipinamidbid na ini po si acting Vice Mayor Bobby Magalona. Siya na po mga tugang ang magiging presiding officer. Kaya kada bes po nagkakaigwaling sesyon. Unlike ang mga dati na dahil pa po mga tugang ning sulat hali po sa Department of Interior Local Government, ini po na DILJ, nagkakaigwa pa po mga tugang ning borutuhan kada bes na nagkakaigwa po tabi ning sesyon para po mga tugang magpili kung sisay po tabi ang matukaw na presiding officer. Kaso hapon, siya na po ang ipinabisto na matukaw mga tugang na bilang presiding officer, Vice Mayor mga tugang. Diyan po tabi sa Banwaan Candaraga Albay. Good morning, diyan po tabi sa mga amigo, mga totoong mga bistaduta. Diyan po tabi sa Banwaan Candaraga Albay. Sige. Diyan po mga tugang sa Banwaan Candaraga, makamurumundong pangyayari ade, condolence po sa pamilya. Kung saan po mga tugang, saro pong daragita, o sarong 17 anyos po mga tugang, na grade 12 student kan Lakag National High School. Gadan po ini mga tugang, matapos po tabi na makaladkad kan tren. Diyan po mga tugang sa may party kang Purok 7, Barangay Inarado. Diyan po tabi sa naunang bita ng Banwaan. Basado alas 8:30 kan mangyari po tabi ang insidente. Sigon mga tugang sa initial na report, binisto po ang biktima na si Faith Zamora. Kung saan mga tugang sa tindi po kan tama na sinapag po tabi kay ning biktima, nagka-lasog-lasog mga tugang, nagka-chirap-chap mga tugang, so parte po kang hawak kay nay. Kung saan mga tugang, pasintabi sa mga kumakain, nabanga po tabi sa 5, sulawas po kay nay. Sa ngunyan, nagpapatagos po mga tugang ang investigasyon po kan PNP. Hindi po sa ano ba gay? Digdi po mga tugang sa nangyaring aksidente diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan Daraga Albay. Sige mga tugang, sa iba pang mga istorya sa lado nasyonal kita, saro ini po mga tugang sa mainit na issue, istorya mga tugang na pinagsasama-samaan ngunyan. Ini po mga tugang matapos na ipaluwas po mga tugang ni Vice President Sara Duterte Carpio. Ini po sa iyang hapon kini, ini po na sa iyang pahayag na ini po mga tugang na budget po tabi kan sa tuyang nasyon, nasa 2 tawo man sa nangaya. Nasa 2 tawo man sa nangaya ang nagkokontrol mga tugang kan budget po tabi kan Pilipinas. Kaya sa iyang pinangaranan ni mga tugang, si Martin Romualdez asin Saldico. Kung saan mga tugang, sigun po mga tugang sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio. Ini po mga tugang may kinalaman din sa National Expenditure Program taon 2023. Kung saan mga tugang, sigun po duman sa iyang pahayag, naging pahayag mga tugang, igwa po tabi ning 5,917,395,000 pesos na ipinag-alokar mga tugang na budget para dahil po tabi ini sa
ano ni, for the construction, replacement of kindergarten, elementary and secondary school, school buildings and technical vocational laboratories, and the construction of water facilities. 1% of said amount shall ano ni dakula mga tugang adi na-approve ini po mga tugang kang Office of the President 5 bilyon 5 bilyon mga tugang an nagi po tabi na budget po kay ni kung sain mga tugang kung hilingon malinaw po mga tugang na ano ini pag overprice sa mga proyekto ini po tabi ang nagluluwas digdi. Nagkakasabi ta na nga ni no nagkakalaglagan na po mga tugang. Ini po tabi mga tugang dakulaon na budget. Angon yan reparuha daw po tabi nindo. Reparuha daw po tabi nindo. Ini po tabi na budget na ini nakasaad digdi sigun mga tugang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio for the construction, replacement of kindergarten, elementary and secondary school buildings. Yan ang mapagal mga tugang. Ogwa pa lang nin siring kayang kadakula po mga tugang para po tabi dyan ipinag-alukan. Ngunyan, nata po tabi sa presente, problema pa rin ang mga pasilidad kay ini mga tugang, lalo na po ini sa pag-abot po tabi sa mga school buildings. Nata po tabi until now, iyo man po giraray ang kamurugtakan po tabi. Rimati na. Sabi kang iba, alam na. Kaya, katakod kayo po mga tugang, saro ini sa mga pinaghahalat-halat po kan sa tuya po tabi ng mga kababayan. Kung may kasimbagan na si Elizalde Coligdi po mga tugang, wala pa kitang na po ang kape. Igwa na dang kasimbagan digdi po mga tugang. Sabi pambubudol da po mga tugang. Sarong pambubudol da po mga tugang itong pinagigibo ni Bibi Sara. Habang siring po kay ni palitan mga tugang ang pagbinalyo, padagos ang palitan mga tugang, pagbinalyuhan po mga tugang, mas exciting ini. Kaya habang nagiinit po mga tugang ang istorya, lauman taman po tabi, may maruluwas pa. May mga madudugang pa po tabi dyan. Ang gulo-gulo ng Pilipinas ngayon, Ang gulo-gulo ng Pilipinas, pag mga arog po kayo ang istorya. Gari malilipdan na naman kayo ni Sukaso ni Kibuloy kasi Alice, ni Banban Mayor Alice Gawa. Gari malilipudan na naman po mga tugang kang mga istoryang ini. Igwa na naman yung mga siring po kayo ni mga tugang. Tara kulang mga istorya mga tugang na nagbuburutwaan po tabi sa tuyang nasyon. Ang gulo-gulo na ng Pilipinas. Kaya ang gulo-gulo na ng Pilipinas mga tugang. Pero sa ibong na banda mga tugang, magayon man ini na nagululuwasan mga tugang para po tabi maibudadlag po tabi lalo na po tabi sa mga arog po sa tuya lalo na po mga tugang sa mga kasardayan na maisihan po tabi kung ano talaga po tabi na klase po tabi ning mga apod kene yaon po dyan sa Halangkaw po mga tugang kung paano po tabi ninda nagkakabistuhan na magayon ini somehow may magayon ini po mga tugang na epekto lalo na po duman sa mga kababayan na medyo kulang ang pagkaisip po sa bagay na ini. Sabi ta na nga ni mga tugang,
habang naghahaloy po, nagiinit po ang istoryang ini, pwede sir na dakol pa po tabi ang maruluwas po tabi kaya. Kadakol pa po mga tugang na mga apod kini. Kadakol pa po mga tugang na mga kaabang-abang na mga istorya. Pwede sir po mga tugang na magburutwaan katakod po tabi kining pagsiwalat po tabi ni Vice President Sara Duterte Carpio mga tugang. Digdi po may kinaaraman sa duwang tao, duwang persona mga tugang na nagkakapot po tabi o nagkokontrol po tabi kang budget kan sa tuyang nasyon. Just imagine. Kaya baga kung hilingon po mga tugang, sinda na sana po ang mga maray. Sinda na sana po baga ang maray kung iparuhunin daw sa mga yaon po tabi dyan. Sinda na sana po tabi ang maray. While sa tuya po tabi mga tugang ng mga kababayan, padagos po mga tugang ang pagtiyaw. Habang tayo'y naghihirap, sila po ay patuloy na yumayaman ng yumayaman. Lumulobo at lumulobo po mga kaibigan. Ansenda po tabi ng mga kayamanan. Kairak man po tabi kang Pilipinas. Pinagsasamantalahan tayo mga tugang. Kansa tuya man sana po tabi ng mga Diyos ko na sana. Diyos ko na sana. Sobrang kairak po tabi ang sa tuyang bansa. Sobrang kairak po ang sa tuyang nasyon. Pag-arog po kay kaya sabi ko na somehow hindi po tabi na pagsiwalat po kini ni Vice President Sara Duterte. Nakulang bagay ini po mga tugang. Tangali na magkairisihan na. Nagkakaroon na ng sigalot mga tugang. Sabi to na nga ni, ini po mga tugang, puun pa sana. Kaya puun pa sana po mga tugang, medyo, apod gani, puun pa sana po mga tugang, medyo kaabang-abang na ang istorya na ipinasabog po kay ni mga tugang ni Vice President Leni Duterte, nailin mo na, kasi Leni na lugod. Sara Duterte Carpio mga tugang. Sige, sa iba pang mga istorya mga tugang, sa lado lokal naman kita. So mga nagkakapira pala mga tugang na mga councilors, nagkaigwa pala ning currently nagkakaigwa mga tugang ning nag-atindir sa iba, kaya pala sa ibang mga wala ning session kaso hapon. Nag-atindir mga tugang digdi sa pinag-aapod na continuing local legislative education program o ining CLEP. Kung saan mga tugang pinag-organize ini kan Philippine Councilors League o PCL. Dakulang oportunidad ini mga tugang. Duman po sa tanganing mas mapararon po mga tugang ang pagsabot. Pag-abot po mga tugang sa local governance and enhanced legislative skills. Yan dakulang oportunidad ini mga tugang para po duman sa satuya po tabi na mga councilors sa manlain-lain po tabi na banwaan. Dakulang oportunidad ini mga tugang para aralin pa para rumon mga tugang ansa inda po tabi na pagkaisi regarding mga tugang sa sendang duties, function, bilang miyembro po tabi kan sanggunian bayan members. Dakulaon ini. Kaya sabi to na nga ni, maurag man, magayon man ini na may mga pigatindiran na siring po kay ni sa tuya po tabi ng mga councilors. Sana naman pagbalik po tabi, after po kay ni na seminar na ini, mahilingan ta po kipagbabago na sa mga sesyon. At minsan, dahil man na-adapter ini, may mga namamanisyahan kita mga tugang na pinag-atindiron tang mga sesyon
gari sabi kang iba, halawigon man niya. Kaya sana naman sa pagi po kayo ni, liwat po na ma-enhance mga tugang. Liwat po na gari sarok man ini gari refresher man ini mga tugang duman po tabi sa mga kababayan duman po sa mga councilors na dati na po sa mga datihan na nakatukaw po tabi. Sarong gari ano naman sa ini refresher man sa inda. Ini po mga tugang na pag-abot tigdi sarok duman sa mga itigdutukar alam ta ini po na pag-abot sa duties. Siyempre din ayan mawawala sa iyan mga tugang duman and bako naman iyan bago mga tugang duman po sa tuya po tabi ng mga councilors. Kung ano po ang sa indang duties, alam na ninda yan. No need naman siguro na pagpara uro-uro-turohon pa iyan. Kasi lalo na po duman sa mga datihan, parang datihan na ngaya, ilugod sa mga minsan nahihiling tanda yung pagkaising. Kaya, nahiling mo na. Sana after kayan, tasayang man, magpararatinder po kay mga siring po kayan, tapos dahil man po na-adaptar. Iyan lang ang sa tuya, iyan lang ang difficult po kay ni. Nagpapara-attender po mga tugang ni mga arog kayan. Nasasayang lamang po mga tugang ading. Kaya sana naman igwangan kitang naisihan. Sarong banwaan po mga tugang sa mga councilors. Takot mga tugang magpasar ning ordinansa or apod kini takot sinda mga tugang magpasar ning ordinansa ta kapag ipinasar ta iyan pwede sir ngayang biltadahan kita kan mga botante dahil nga man ngayon si councilor ngaya ta ipinasar pa man ngaya iyan na batas na iyan aber palugod ngaya apektado kita iyan nalugod baliktad na gari lugod nagluluwas protector na lugod sinda mga tugang kan mga iligal. Gari lugod sa mga nagiging na sinda butabungog mga tugang. Dahilan ta identify man ninda mga tugang sa mga dapat po tabi na gibuhan po ning resolusyon. Gibuhan po mga tugang ni ordinansa. Dahilan mga tugang sa ambisyon na makabalik po or makatukaw liwat. Maski aram po ninda, dahil po tabi sinda mapasar ning ordinansa. Tama apektaran nga sa mga butante ko. Iyo pati ngayon ini ang matabang sa muya. Tangani ngayon kami makatukaw giraray sa maabot na pinilian. Pago lamang kan. Pagsiring ka ng kaisipan mga tugang gari makamurmundo ali para pat nakatukaw po kamo diyan. Bilang mga ilehidong opisyalis kung kamo po tabi dai man po tabi magpapasar ning kaya nga ni tabi mga councilors po tabi kamo. Kaya sana sa paagi po kay ni na pag-attender ninda kay ning pag-attender ninda sa mga siring kining seminar, pagbalik po tabi ninda, medyo may mabaguman lamang po tabi. Kaya, medyo may mabaguman lugod po tabi, duman po tabi sa indo po tabi ng mga sesyon na pinagigibo sa indo po tabi ng mga apod kini, sa indo po tabi ng mga banwaan, sa indo po tabi ng mga sanggunian. Takong siring kaiyan, dahil man kipagbabago, useless po tabi niya. Kaya, useless po tabi yan. Gari nagdyan sa na po tabi ka mo kaya. Nagdangog, pinaluwas na balyong talinga. Dahil man ngaya, pag inibot na ngaya, pag sinunod na ngaya na ipinagdiskutir digde, apektado ngaya kayo sa mga botantita. Mag-abot ngaya, magsala. Pag naglansar kita sa sunod, dahil kita sa suporta na. Tasaro ngaya ini sa apod kini, saro ngaya ini mga tugang sa nagbusol ngaya kay ini na ordinansang ini na naapektaran kita. See? Dapat po mga tugang sa mga ginagalangan tang mga ilhidong opisyalis po tabi, mapabarangay man po tabi iyan, mapamunisipal. Dapat po tabi, kamo po ang masusunod. Servidor po tabi, kamo bako po tabi protektor. Iyan ang makamurumundo minsan na din. Dahil sa ambisyon mga tugang na makatukaw liwat sa maabot na eleksyon, nagiging buta-bungog lugod mga tugang, nagiging inutil po mga tugang ang pagtukaw bilang mga ilihidong opisyalis po tabi.
Yeah, sorry for the term, but yan ang dapat na gariiyan so dapat i-describe po tabi. Mga nagiging inutil po tabi, ang sa indo po tabi na pagsiservisyo sa indo po tabing nasasakupan. Kaya, makulog man sa talingan na apo doon kamong mga inutil, pero iyan po tabi ang nagluluwas kaya. Kaya kung abo po maging inutil, mag-iro-iro po tabi. May panahon pa para po tabi, kamo po tabi, i-prove daw sa indo po tabi na mga constituentes na kamo po tabi, karapat dapat po tabi na iboto po tabi, sama abot po tabi na perilian. Taka mo po tabi, talagang nagtatrabaho, nagre-reparo, kan mga apod kini, nagre-reparo, nagtatao po ng serbisyo sa indo po tabing nasa sakupan. Kaya, sige. 5 minutos mga tugang makalihis ang alas 11 ng pagkamornay. Maluhay-luhay naman kitang mapaalam po, hindi sila ugan sa tuyong programa ngunyan na pagkamornay. Ay, saliwat sa pangarap po kang Bicol Net, sa pangarap po kang bilog na pwersa na iling mo na kan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa panginot ko yan, kasama yung station manager maestro SM Naladuon. Siyempre sa pangalan man, kan sa tuyang mga katuwang, hindi po sa laugan sa tuyang programa. Ay sa pangalan po tabi ni Gabos na yaon po sigin suro si Irip sana. Sigin suro si Irip sana abo mag-comment. Salamat tabi sa mo po tabi na pagtanaw pag si Irip. Na-appreciate ko yan. Kaya, pero mas mo gayon sa masunod, mag-comment, mag-participate po tabi sa satuyang tema. Kaya, maraming thank you po tabi. And syempre, sa pangalan po tabi ni Gabos na padagos po nagsuporta, nagpapaabot po ng pagtitiwala, hindi po sa laugan sa tuyang programa. Maraming thank you. Siyempre po, ako man po tabi ang sa itong nakasabay, an sa ito po tabing amigo, an kasunod po kang may mga tultol na gibalagad, kontraryo kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Kinis mga tugang at your service. God bless all my. Keep safe, Bicolanja. Iringat po kita. Enjoy the rest of your Wednesday. Bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa Kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, osmong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.